Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Ингье гад акъатзава, зул алукьзава. Чаз малум тирвал, гад, гьам зул хуьруьн майишатдин карханаяр, зегьметчияр патал лап кӀвалахдин къизгъин вахт я. Йисан кьиляй-кьилиз чӀугур зегьметди арадал гъанва бегьер кӀватӀ хъийидай вахтунда. Чун райондин агьалияр вердиш я хьи, чи шартӀара атӀа советрин девирдин йисаралай инихъ помидорар тазва, афнияр тазва, ихьтин шейэр тазвайди я. АтӀа багълара ичер, чуьхверар, ихьтин емишар гьасилзава. Эхиримжи вахтара ихьтин шадвал кутадай кар я хьи, чи райондин карханайрал кьилди арендаторри халияр гьасилиз башламишнава, некьияр гьасилзава. Къе чун авазва Эминхуьруьн мулкунал участокда. Инал чаз аквазва хьи, истивутрин хъсан сал кутунва. Чи патарал лугьуз жеда има цӀийивал я. Гьа и районда ихьтин цӀийиз тир хуьруьн майишатдин хилер вилик тухуникай чаз инал ихтилатда райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулкъафарова. Гьамидин Жаруллаевич, къе чаз ина аквазва хьи, истивутрин сала хъсан бегьер ава. Квекай вуч лугьуз жеда ихьтин истивут, хали, некьияр гьасилуникай? Валлагь, чи районда овощеводство хъсан развитый хьайиди я. В основном и кьилдин ксари тухузвайди я, и кӀвалах ийизвайди я, и гектарникар, арендованный чилер ава ихьтин контурный участокар. Яни ибуру ийизвайди я и кӀвалахар. Куьне инал лагьайвал, действительно, и последний йисара чаз цӀийивилер ам жезва. Кьуьд гад лугьун тавуна чаз чи столдал помидор, афни хьун патахъай, ина тепличный комплексар ава районда, почти 11 гектардилай виниз. Еке тепличный комплекс эцигнава Макьарал, 5 гектарни зурал, агро лугьудай идаради. Ахпа и кӀвалахни виликди физва. Идахъ галаз сад хьиз, некьияр, междурядьяр ацана, капельный поливар организоватьна, и некьийрин вопросни решать хьанва. Исятда чун атанва Эминхуьре, ихьтин кӀвалахар и идарайрини ина ийизва, инани тепличный комплексни ава, кьилдин ксари багълар, гьабурукай яз халияр цана, гьана халияр цанвай чкаяр ава. И овощарни арадал гъизва. Кьилди лагьана хьайитӀа, агъа Макьарин участокда ана куьне аман авунай программани къалурнава, 20 гектардилай виниз халид салар цанва. Гьахьтинбурукай яз ДаркӀушрал халид салар ава. Исятда как раз гад кӀватӀзавай вахт я, гад куьтягь жезвай вахт я, зулун вопрос я. Вири кӀвалахар желбна кӀанзава, кӀватӀна хьайи урожай кӀватӀуниз. Исятда чаз атанвай чкада квез аквазва, иесийриз мажал авач, иесияр по работе фенва, и гьинзи чун лугьун хьи, арендаторар Гьамзатов Расимни Юнусбеков Жабир я, чеб за жуван хуьруьнвияр чида хьи, хъсан ихьтин зегьметар рикӀ алай инсанар я. Им гьабурун участок я. ГьакӀ хьайила, гьабурни исятда инал жеда лагьанвайбур, гьабур алач. ГьакӀ хьайила кӀус-кӀус четин жезва чаз и багъдин салан къимет гун патахъай. Ну, къимет чаз инал аквазва, ина зегьмет чӀугунвай, зегьметдал рикӀ алай, чпи кӀвалах чиз ийизвай ксариз акуна, ина урожай где-то ава. Чаз инал аквазва, чпи гафаралди где-то 40 тонндихъ агакьна чпиз ина истивутар жеда лугьуз. Истивутарни чи районда цазвай тушир, цазвай ам тушир, ихьтин массовый къайдада им сад лагьай сеферда инал цанвайди я. Истивутар гила сбытни авай затӀ я, масан къачуз жезвайди я, цикни кутаз жезвайди я. ГьакӀ хьайила, къуй чпиз чпин зегьметди хийир хьурай, чпин чан сагъ хьуй, инал са вичиз туш ада ийизвайди я, чи халкьдизни ийизвайди я, чи райондизни ам жезвайди я. ГьакӀ хьайила, заз и райондин администрация патай, и управление патай чухсагъул лугьуз кӀанзавайди я, глава районди Нариман Шамсудиновича и кӀвалахриз гьамишанди поддержка гузвай кас я, виликди ийизвайди я. Наоборот, гьабуруз чухсагъул лугьузвайди гьар сеферда. ГьакӀ хьайила, чпи зегьметдин агалкьунар хьурай, чпи зегьметдин гьакъи агакьрай чпел. Ва амай и зегьмет чӀугвазвайбурални Гьамидин Жаруллаевич, инал куьне лагьайвал, ибур цӀийи ихьтин культура са тир гьасилзавайди. За инал лагьанва, жув и хуьруьнви яз, заз чида хьи, инал гьасилзавай истивутарихъ гьаларин патай игьтияжни ава. Заз чида хьи, и хуьрени садрани къачузва. Мад ибур тухудайла и Советскийдал, Дербентдиз, гьахьтин базаррани ибур маса гуз, гьайиф хьи, и гьасил алай касдик маса гуз тазвач ибур, ана чпи къачуна гун хъийизвай инсанар ава гьакӀа. Яни ибуруз игьтияж авай чаз чизва, чаз аквазва чпин еридин жигьетдайни истивутар хъсан аквазва, ахьтин нукьсан затӀ квачир абур я. ГьакӀни. Ну, гьабур вири, видимо, результат я, цӀи чаз цин патахъай ина дефицит хьанач. Яд постоянно хьана, поливной. Ахпа дарман язавайди муькуь гелкъвезвай ксариз рабочий къуват ина авазва, халкьдиз маса хьтин кӀвалах авай туш, основном и адал машгъул инсанар я, багъдални, бустандал чпин. ГьакӀ хьайила чеб гъавурда аваз и кӀвалах авурла, ери хьанвайди, ерини ава, и качество, и количество лугьуда ман. ГьакӀ хьайила ибуруз ихьтин гьайиф чӀугвадай хьтин кӀвалах авач, урожай ибуруз достаточно, лап ата хъсан абура хьанва, хъсан качественный продукт хьанвайдини, и объёмни хьайи. Исятда чун авай участок, има Эмирхуьруьн участокдиз лугьузвайди я КӀунтӀар лугьуз. Яни матӀа гьа советрин девирдин йисаралай инихъди типицӀ кутун, багъ кутун хьайи туш. Има хам чил я има. Ва хам чкӀиз лугьуз жедач, нехирди, малари ишлемишзавай хьтин чӀурар тир ибур. Къе чаз аквазва хьи, ихьтин КӀунтӀар лугьудай участокда къе ихьтин сал арадал гъанва. Заз чиз гьа ихьтин участокар маса хуьрерани ишлемишзава тушни? Авайди, кӀевдин ксари, арендаторри абуру. Авазвайди, вири чкайра ишлемишзавайди я исятда. Ну, основном яд авай чкада. Яд авачир чкада ихьтин затӀ жедач. ГьакӀ хьи яд авай чкайра отдельный ксари амизвайди. ГьакӀ хьайила чаз и районда жезвай овощар основном гузвайди гьахьтин кьилдин ксари. Кьилдин ксари. А хозяйствойра лап тӀимил амизвайди, кӀвалахал машгъул жезвайди. ГьакӀ хьайила мад сеферда чухсагъул лугьуз кӀанзава инал алай и чи Расим стхадизни, Жабир стхадизни ва гьабурун в ихнем лице амай сельхозтоваропроизводителризни. Куь хуьруьн майишатдин управленидин векил яз, къван кӀвалахзавай кас яз, мад квез ихьтин информация авазвани, чи райондин маса хуьрера ихьтин истивут цанвай ксар аватӀа? Истивутар цанвай ксар авач, помидор цанвай, им сифте эгечӀун я, им сифте эгечӀун я. Ну, ихьтин массовый къайдада, ма, площади квез авач. А афни, помидор цанвай чкаяр аваз. Аваз. Значит, ихьтин инсанри има сифте цӀийивал я, ибуру тумар мумкин туьквенрай къачузвач хьи сифте. Гила гьабуру, значит, чпи гьасилай истивутрикай чпи кьазва тумар. Ну, а тумунин семеноводстводин вопрос им чи ана жезвай туш, абур специальный хозяйствояр машгъул хьана кӀанзавайди кӀвалахдал. А чпи кьур тумуникай ихьтин урожай жедач. Урожай жедач, вучиз лагьайтӀа адан урожайность тӀимил жеда, вуч. Ери хъсан хьайитӀани, урожайность вуч тӀимил жеда, адаз выгодно жеда, жедач, жедач. Ну, тум качественный къачун выгодно жедайди я гьар сеферда, вучиз лагьайтӀа абур семеноводческий хозяйствойри арадал гъанвай элитный тумар лугьузвайди абуруз. Элитный тум хъсан хьайила, урожай хъсан жедайди. И истивутар чи халкьди ишлемишзавайди, ма, вилик йисарани ишлемишзавайди я. Ибур цик кутазва, маса хуьрекри кутазва октябриз. Чаз аквазва хьи, инал къецепатан уьлквейрай гъизва, Турциядай, Азербайжандай гъизвайтӀа, дарманар яна, йикъаралди, гьафтейралди кӀевиз амукьзавайбур ава. Гьабурулай заз чиз и чкадал гьасилзавай экологиядин жигьетдай михьи тир ибур заз чиз менфятлу я, тушни? Гьич са гафни авай туш, конечно, чи чкадал амнава, гьасилнавай затӀ, конечно, чи абур качественный авайди, им сразу аквазва, ам кьенцӀик чранва, и дуьз яд ганва, адаз маса дарман янавач къведи, хьтин герек авачир, гьакӀ хьайила ери идан намного превышает, чем привозные. Ну, чна умуд кутазва, неинки и хуьре, ихьтин Расим хьтин, Жабир хьтин инсанрилай, зегьметкеш инсанрилай чешне къачудайбур мад акъатда. Гьа и хуьрени, маса хуьрерани ихьтин, гьа истивут хьун, маса ихьтин няметар жез гьасилдайбур мад акъатда майдандиз. Авазва, авазва гьабур, авазва. И истивутар сад лагьай ам я. А маса затӀар цазва за лагьана, афни, помидор, маса баклажан, муькуь абур цазвайбур, абур авазва. Ну, истивутар цанвайди ибур сад лагьай абур я, чи районда ихьтин целый гектаррилай виниз ава ина, ана, ам жезвайла, ихьтин чкадал сад гьайибур, сад лагьайбур. Расиман, Жабиран, Сабиран, Измиран чан сагъ хьуй. И чкаяр арадал гъана, икьван исти вутар цана чи халкьдиз фу авур. 1200 мад пулни гузва чи халкь инсанриз. Экуьнахъ къвезва чун муьжуьд зураз, хъфизва чун няни къувадаз. Йитарни авазва хуьре, гьабурун хъсан зегьмет чӀугвазва, гьабуруз куьмек авур районда авай чӀехибурун чанни сагъ хьуй. Гьабуруз генани пулар, девлетар хьана, чун гьабурухъ галаз бахтарик акатуй.